Biya goijjós né? No gorí, tui goríbi né? Kene, kene gorí mui? Ene goittó hoiddé noó. Toré cúna cándi diyum. Accá, tui hín bad de, baba, tui. Kiyá hín kiyólla bad ditam? Mor cúna cándi edukkún asé, hín kiyólla bad diya foredde? Tui biya goillé hoilla maiyafuain bosón goríbi. Maiyafuain bad di féla, tui single né, yían hoó. Tui gúri gari mor ítalla aiyós. Te tui gúri gari añáttu kiyólla súal ín fusár gorós? Tui toré bála laiggé, yíanolla mui tottú fusár gorí. Ó, accá. Tóile mottúno toré bála laiggé dé, tóile biya goittám hoiddé eri. Hares bái. Ki hóbor? Kessú thiañ lagedde beça, zoruri hami. Ho thiañ? 2-3 házar lagedde beça. 2000 né 3000 uçó? Sóthik hoó, ho házar? Dui, no, no, 3000, 3000. Hodin baade di félai faribi? 8-9 dinor bútore di félaim. 8 din né 9 din? 9 din, 9 din, 9 din. Nái beça, 9 din zagói. Kúilla bou? 100 thiañ de. 100 thiañ? Ki óibo de 100 thiañ loi tui? Búk laiggé de, bát háitom, bát háibálla. Ezzone bát háile de beça, edún óiye. Añára duizon no ni, mottú girlfriend asé de no ni. Halo, assalamu alaikum. Gom asó né, hána fina háiyo né? Walaikum assalam. Hána fina háiyi, gom así. Enne ese diggín hoói félaile, aññí toré zuab keéngorí diyum? Ó, hoillar tukra bái. Hoillar tukra bái? Aññí hoillar tukra niki? Haçi nodi keéngoríbo? Toré raitta kol dile risib no gorós? Foran? Foran holiza ín ki hoór? Hári zagói de na, hári diyó de, hotá buzá no zar. Hotá buzá no zar de. Hán fusari féla goi, toi hotá buzí faribi. Maitte dhor lage, tuáñre gono gono maitte dhor lage. Gono gono maitte dhor lage de. Maralla no dhorabi tui, gono gono maribi de, buijjós na? Hono osubida nai, marat aibi de. Hoilla foran. Hoilla ó foran. Eén hoói baiya ain. Añárar bekkúnoré céc gorí félaiyé. Ítara lamba gúne lamba sul olaiyé. Fet furodde, bordac gorí no farodde. Bát no háite no háite, ehón duwá dhim hízar de háiyum de. Bát no háite no háite dhim hízar de duwá háiyodde. Duwá dhim, duwá bát. Tóile sairgúa. Ham ói giyói. Ó bái, mottú beci fet fure. Beci fet fure de? Mane ki? Hotá buzá za né? Ó, hotá gún no buzó, cánti fai fai. Na, na, na. Ocánti ówa foitto no. Hono ocánti no óibo, buijjós na? Aññí así to. Ó Allah, amottú azur óile kol moitto, buijjó na? Walaikum assalam. Ói, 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 rak. Ó, tui bikari ette girlfriend banabi na naki? No, kúilla bou. Girlfriend e añáre bikari banai félaiye de. Zan, aijja lóti tuáñttú añálla báranda no foribó. Killai? Tuáñí ki añálla notún hamor bua thík goijjó naki? Are na, Zunaki babi loiyóre hotá hoitó zaiyóre dóra háiyi. Étolla aññí ar góror bát no háiyum, ziyól hánar bát háiyum.